kae breakaway mai ʻa Tokemoana Falekakala. Pea ko e ongo timi eni naʻe ʻi loto malaʻe. ʻOku fakahisitōlia foki e vaʻinga ko eni he ʻoku fakamaau ko ia he hoʻatā ni ko e fakamaau ia pea mei Fisi, ko Sitiveni Tanginakana. ʻE maluʻi mai timi ko ia ʻa e Lolo Halaevalu, tafaʻaki fakatoka, timi ko ia ʻa Vavaʻu, ʻa ʻAtele Kataki, pea mei he tafaʻaki fakatokelau. Ko e ʻepoki foʻou eni kuo aʻusia he fānau ko eni. Fakamaau eni mei Fisi. Pea ʻoku mahino pē ko e faofao eni ki he tau lahi ko ē ʻaho ʻIkale Tahi mo Sēpeni. Kae kehe, mei he laine hāfoi, tolopu māʻolunga atu e Kolisi Tonga tafaʻaki fakahahake, hapo mai pē ia e matatolu ko ia ʻa e Lolo Halaevalu, tuku hifo ki lalo, kae pehē ʻe Sitiveni naʻe knock on e pulu ai. Ko ia te tau sikalamu, ko e fuofua sikalamu eni ʻo e taukasete ʻo e ʻaho, Paea Taufalele. Pea mei he Kolisi Tonga, vaeuaʻanga mālie laine mita 10, mita 22 e konga kelekele ko ia ʻo Vavaʻu, ʻe fakahoko mei he sikalamu ko eni tafaʻaki fakahahake. Meimei ke mita ʻe 15 ki loto mei he laine ʻauti fakahahake. Tokoni fakamaau, Campbell Tongotongo mo Soane Taʻai. Afe Taufalele, fakafoki mai ki loto. Tauhelu, tuku hifo ki lalo. Feinga atu pē Taufalele, toʻo hake pulu, lako atu mei he tafaʻaki fakahahake, ʻosi ʻi ai e matatolu. Tuku eni mai ki tuʻa ki he Tavake, Tavake. Tuʻu taau pē atu ai ʻa Vavaʻu, tuku hifo ki lalo. Feinga atu Taufalele, lako mai ki loto ki he hua. Ulu, tuʻu mo e tokotaha kau fōueti, tuku hifo ki lalo. Taufalele. ʻAlu atu mai ki he huka. Maile, tuku hifo ki lalo, lako mai ki loto, kia Kelepi Laumanu. Tau hoʻi pē Vavaʻu, tuku hifo ki lalo. Taufalele. Lako mai. ʻIa Tuʻivailala. Tolongi lōloa mai ki he Toʻo hake ʻalu atu mai ki he breakaway. Lako lōloa atu mai kia Tavake. Kalo mai ʻa Tonga Tavake ki loto. Toki tuku hifo ki lalo. Fakamāopoopo atu e fōueti ko ia e Kolisi Tonga, faʻu e ruck. Toʻo fakavave atu pē ia ʻe Laumanu. Tuku hifo ki lalo. Toe pick and go atu pē ai ʻa ʻAtele. Tuku hifo pē ki lalo. Faʻu e ruck. Mita 4 ki he laine taʻo ko ia ʻa Vavaʻu. Tukituki atu ai Kolisi Tonga. Faingamālie eni ki he ongo saianiti Tonga Tavake. Kae tautea e fakamaau ʻa Vavaʻu, tautea ʻe Sitiveni ʻa Vavaʻu, Tonga Tavake naʻa ku tōtō atu mo e pulu. Tepi, hangatonu atu, ko e matatolu ena Kolisi Tonga, ʻalu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Tonga Tavake, ko e matatolu laulōtaha ia e Kolisi Tonga, 5 ki he 0. Tukituki pē ʻa ʻAtele ʻo aʻu ki he laine tataʻo. Ka ko e ʻaka fakahū eni. ʻE fakahoko ia ʻe Daniel Lehapoto. Vei laine mita 22 pē. Mangato. ʻAkahi, vilo, vilo atu e pulu ʻo hū. ʻUnu hake Kaio, 5 e Kolisi Tonga. Teʻeki ai ke ha poini ʻa Vavaʻu. Kae kehe ʻoku fakamālōʻia ai pē ʻa e pule mo e kau ngāue ko ia ʻa e Seini Pharmacy and Clinic ʻi Pahu. Pehē foki e vaʻa ko ia ʻi Neiafu Vavaʻu, kae ʻumaʻā foki e kautaha ʻa e Affordable Quarry. ʻI he fetahakinima ko ia kae malava ʻo fakamafola atu ʻa e tafe malaʻe eni mo e tau kasete ʻo e ʻaho. Vavaʻu Lahi, pehē foki ki he Kolisi Tonga. Kae kehe, tolopu māʻolunga mai ʻa Justin. Hapo atu pē ia, hangatonu ia ko e taliʻi ko e tuku ki lalo. Taufalele. Takai atu e Taufalele. Tuku hifo ki lalo. Feinga mai e kapiteni ke fakatātā pulu. Toʻo hake, tolonga mai kia Lehaapoto, ʻakahi māʻolunga mai Lehaapoto. Haʻu, ʻalu ʻauti. Hangatonu e pulu ki tuʻa ʻauti. Ko eni tau foki mai ki he loto mita 22 ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Tau laini ʻauti ai kae pulu ia ʻa Mateaki Moala. Laini ʻauti eni ʻa e Lolo Halaevalu. ʻOku lea ʻaki e taimi ko ia ʻoku laini ʻauti ai ʻa Vavaʻu he loto mita 22. Ko ʻene ʻikai pē ke aʻu ki he laini tataʻo. ʻE ʻikai ke kau ʻi he tautahi. ʻAki e tolonga ki loto. ʻIa, toʻo mai pē ia he tokotaha kau fōueti. Tuku hifo ki lalo. Takai atu ki he haafe, Tuʻineau, toʻo hake, tolonga ki loto. Kalo mai, tuku hifo pē ki lalo. Mole pulu kia ʻAtele. Taufalele, mono ʻe mai kia Kavafolau. Fiu hono puke ʻa Kavafolau. Toki tuku hifo ki lalo. Lako atu. Lehaapoto. ʻAkahi māʻolunga atu. Loto mita 22 ko ia Vavaʻu, hapo mai pē he leʻo kolo. Ka ne toe pomuʻi māʻolunga mai. Holomui atu ki ai ʻa Kaʻili Maʻake. Taimi pē ka ne kiʻi ʻakahi fakatō. Takai mai ki ai e kapakau ko ia fesi ʻa e ngaahi ako ko ia Vavaʻu, Tēvita Folau, tuku hifo ki lalo. Tuʻineau, toʻo hake ʻalu atu mai ki he leʻo kolo, ʻOfa Kinikini. ʻAkahi kolosi atu pē ki loto malaʻe. Foki hifo ki ai ʻa Lehaapoto, tolonga atu. Ke kakalo atu pē mo e senitā, aʻu ki he tau hoa ko ia Vavaʻu. Tuku hifo ki lalo, vaeuanga mālie laini mita 22, mita 10 ko ia Vavaʻu. Taufalele, lako mai, feinga tami pē mo Tuʻivailala. Tali atu ki lalo. Toʻo hake Lehaapoto, lako mai Tuʻivailala, haʻu ai pē mei ai kia Edmund Maile, offload mai. Moutolu ko ena ʻoku mou fononga mai ki he Paʻake Teufaiva, kei faingamālie pē ʻa Teufaiva, kei poupouʻi ʻetau ʻIkale Tahi. Kae kehe, tolonga ki loto, toʻo ni mai foki pē hua, ʻalu atu mei Tuʻineau, fakafoki mai, Folau, tuku taau pē atu ai e Kolisi Tonga, ʻe tuku hifo ki lalo loto mita 22. Toʻo hake, ʻalu atu mai ki he sekeni, hanga mai ʻa Justin. Tauʻaika, ʻakahi fakatō atu, maʻu mai pē ia he leʻo kolo, fakafoki mai. Maʻake. Kalo atu Maʻake, toki offload atu mei ai ki he kapakau, Kavafolau, tami pē ʻa Kavafolau, ko ʻene tafe mai ki loto, loto mita 22, ko ia ʻa Vavaʻu, tuku hifo ki lalo. ʻA e timi ko eni pea mei he Lolo Halaevalu, ko e foki mo e ipu ko ia ʻe feʻauhi ki Vavaʻu Lahi. Ka ko eni, ko e fuofua kuata fainolo eni pea mo e tafa malaʻe. Haafe e drop kick off mei ia Vavaʻu. Drop kick off mei ia Vavaʻu. ʻIkai ke tau ko Justin ia naʻa ku drop kick off. Haʻu hangatonu pē ki he tafaʻaki ko eni ʻosi tali lelei mei ai e ua ko ia ʻa ʻAtele ia ne toʻo lelei pulu. Tuku hifo ai ki lalo ʻe Malakai ʻUlupano. Tuku ki tuʻa. Paea ʻa Taniela. ʻAno pamuʻi mai ki mui. Haʻu loloto pē ia ʻi loto mālie pē. ʻOsi vave holomui ia ki ai ʻa Vavaʻu ia. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Justin. Foki mai mo ia. Ka tauteaʻi fakamaau ʻa ʻAtele. Tauteaʻi fakamaau ʻe Kolisi Tonga. ʻO e tāmateʻi e ʻuluaki, ē. Toʻo e pē pulu ia ʻe Tevita. Mākaʻi atu pē ki tuʻa ke line out ko eni he line out fakahihifo. ʻUnu mai Vavaʻu ke nau line out he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele. ʻUnu mai Vavaʻu ke nau line out he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele. Tafaʻaki line out ko eni ʻe Grandstand. Pulu ʻa Mateaki Moala. Lī pulu. ʻI tolongi nounou atu pē ʻi muʻa ia Hesekaia pē. Maʻu lelei Vavaʻu. ʻAlu, hangi atu ai pē ʻenau haafe ia Siua. ʻI tafutuʻu mai ʻAtele, vilo ʻa Vavaʻu. Vilo, ʻalu atu, mapaki atu mo ʻenau breakaway, tuku hifo ai ki lalo. Mita ʻe 15 nai ki he laini tataʻo ko ia ʻAtele he taimi ni. ʻOhokai ia Vavaʻu ia. Tuku ki lalo. ʻI ai e faingamālie tautea Vavaʻu. ʻOsi ʻi ai mo e faingamālie tautea Vavaʻu. ʻUnu atu eni ko e tautea ko eni ʻe loto kolo. Tautea ko eni ʻe loto kolo. Ko e offside ia ʻAtele. Hā e lau ʻa Vavaʻu. ʻIo, fili ʻe Vavaʻu ke ʻaka. Fili ʻe Vavaʻu ke ʻaka fakahū ai leva. Tuʻu faingamālie he ʻaka fakahū. Falala pē ki he vaʻe ko ena ʻo Tevita Folau. ʻI fokotuʻu ai leva ha foʻi poini. ʻI tuʻa e kai 14 ʻAtele, kei noa Vavaʻu ka ko e faingamālie eni ʻo Tevita Folau. ʻEne ʻai ha kai maʻa Vavaʻu. ʻAka tautea ko eni. ʻOsi fokotuʻu e pulu ʻe Tevita. Holomui ki mui. Mākaʻi lelei atu e kolo. Kiʻi mānava lelei. Mangatu. ʻAno pamuʻi, ʻalu atu hangatonu ʻo hū. ʻO ia kuo fokotuʻu ai e kai ʻo Vavaʻu ia ko e tolu. Tevita Folau mo e fuofua 14 ʻAtele, tolu ʻa Vavaʻu. ʻAka tautea ko ē ʻa Tevita Folau. Foki mai ki he laine haafe e drop kick off mei ia ʻAtele. ʻUnu atu ki ai ʻa Taniela Lehapoto. ʻAno tolopu māʻolunga atu ʻe Taniela. ʻAlu atu, ʻosi talitali lelei mai pē mei ai ʻa Tevita. Toe pamuʻi ia ki he tafaʻaki line out kiko. Toʻo lelei atu pē line out ʻo ʻauti. ʻOsi hiki mai fuka e fakamaau mei he tafaʻaki kiko, ʻauti. ʻA ia ko e toe line out pē ʻa Vavaʻu. Toe line out pē ʻa Mateaki Moala maʻa Vavaʻu. Line out nounou pē ʻa Vavaʻu ia. Hangē ʻoku kaihaʻasi e pulu ia ʻe ʻAtele. Haʻu ke masi toe tauteaʻi, vaʻingaʻi offside ʻa ʻAtele. Knock on pea toe vaʻingaʻi offside ia. Tauteaʻi ia ʻa ʻAtele. Haafe tonu eni tafaʻaki kiko. Mākaʻi atu pē ai ʻe Tevita. ʻAno ʻakahi māʻolunga atu. ʻAlu atu ki he loto mita ʻe 22. ʻAka lelei ʻaupito ia naʻe fai ʻe Tevita Folau. Fesi ko ia ʻa Vavaʻu. ʻE line out ʻa Vavaʻu he mita ʻe 10. Laine ʻaute ʻa Vavaʻu mita 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻo ʻAtele. Tuliki eni ʻe Tokelau Hahake Malaʻe. ʻA ha kiʻi foʻi lēsoni heni ʻa Vavaʻu. ʻIo, tuku mai ai pē kia Sekaia. ʻAlu hifo pē ki heʻenau kau fōueti, tuku ki lalo. Laku mai ki he tautoʻa he taimi ni, folau, haʻu ki tuʻa. Haʻu mai fakatokolahi pē mo e leʻo koloa ʻofa, Kinikini. Toe foki pē ki loto, ʻunu atu ki ai ʻa Justini. Tauʻaika, mita 5 ki he laine tataʻo he taimi ni. ʻOhokai ʻa Vavaʻu. Foki ki tuʻa. ʻAlu atu mo ʻenau kau fōueti, ko Velona. ʻAi ke, tuku mai ki mui. Kei ʻalu atu pē, ko Hesekaia, taliʻi tuku ki lalo. Tuku mai, ʻalu atu pē mo ʻenau matatolu ko ē ko Sepesi. Vavaʻu he taimi ni ʻoku nau ʻohokai pē. ʻI loto pē he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele. Laku ki tuʻa aʻu ki he kapakau he tafaʻaki ki kō. ʻUnu atu ki loto he mita 5. Mita 5 ki he laine tataʻo he taimi ni ʻohokai ko ia ʻa Vavaʻu. Tukituki atu pē fōueti ʻa Vavaʻu, he laine tataʻo ko ia ʻa ʻAtele. Ka kuo maʻu he fakamaau ʻo tauteaʻi ʻa ʻAtele. Tākoto ia ʻi he tēkolo, ʻikai ke tukuange tēkolo. Pulu ʻa Vavaʻu ke ʻatā. Tautea ko eni mita 5. Mita 5 ki he laine tataʻo. ʻA e fili ʻa Vavaʻu. Kapiteni ena ʻoku ʻi ai pē, Seti Taufa. Kātaki ko e haafe. Ko e haafe ko Siua, ē? ʻOku ʻi ai he pulu he taimi ni. Tepi pē. Tuku mai ki loto. Kau fōueti ena, ʻunu atu. ʻI tuki fakafōueti leva ʻe Vavaʻu. Nounou mai pē. Loto kolo ena ʻoku ʻosi hangatonu ki ai ʻohokai ʻa Vavaʻu he taimi ni. ʻAlu atu. Mita pē 3 pē aʻu ki he laine tataʻo. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻalu atu ki he laine tataʻo. Tuku hifo. ʻIkai, toe fakafoki mai pē ki tuʻa. Ka ko ena ʻoku kei ʻunu atu pē ʻa Vavaʻu ki he loto kolo pē. Loto kolo pē, ka kuo ʻosi ʻi ai mo e tautea ia ʻa Vavaʻu ko e offside ʻa ʻAtele. Kae kei tutuʻi pē ʻa Vavaʻu ki he laine tataʻo. ʻAlu atu, loto kolo pē ena ʻoku ʻi ai ka kuo ʻosi ʻi ai mo e tautea. Tuku mai ki tuʻa ki he tautoʻa. Kiʻi nounouʻi hake kia Tauʻaika. Taliʻi ai, tuku ki lalo. ʻAlu ki tuʻa. Fakatokolahi ki ai pē mo e leʻo kolo, Kinikini. Kei he tafaʻaki pē ki kō. Vavaʻu pē ena ʻoku ʻikai ke nau toe holomui. Mita 5 pē, mita 5 pē ki he laine tataʻo. ʻAlu fakafōueti pē. ʻI pukeʻi ʻe Vavaʻu e pulu he fōueti ai pē. Tuku mai ki tuʻa ki he tautoʻa, ka ʻoku teleofi holo pē kau fōueti ai. Toe maʻu ai pē ʻa e tautea. Toe tauteaʻi pē ʻa ʻAtele. Foki mai, foki mai ki he loto kolo. Tautea ko eni offside ai pē. Toe fakakaukau ʻa Vavaʻu ki he ʻaka, naʻa ku molū ange ʻaka ʻa Vavaʻu. Poini, ko e poini, ko e kei poini tatau ai pē. ʻA e fili ʻa Vavaʻu. Maʻu ʻe Vavaʻu ia, maʻu ʻe Vavaʻu e maama. Tepiʻi kae ʻohofi. ʻIo, ʻalu. ʻOua, ʻalu ki he laine tataʻo. Loto kolo tonu ena. Tō, aʻu ʻa Vavaʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo. Tō atu, mālie Vavaʻu. Hangē te au ko makai atu ko Lama Sione he nau fai foʻi tataʻo ia. Ko ʻenau fika fitu. Aʻu ʻa Vavaʻu ia ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Sione Poasi. Tā ko ia. Ko e matatolu ko ia ʻa Vavaʻu ko Sione Poasi. Naʻa ne fai foʻi tataʻo mālie ko ia maʻa Vavaʻu. ʻUnu ʻa Vavaʻu he taimi ni ʻo 10. ʻO kātaki ʻo 8, ē. Ko e pehē pē au 10, ē, koeʻuhi mahino ʻe hū e ʻaka ai. ʻUnu ʻa Vavaʻu ia 10. Ki he 14 ʻa ʻAtele. ʻOua, mālie Vavaʻu. 10 ʻa Vavaʻu, 14 ʻa ʻAtele. Tuʻu ia he taimi ni ia. ʻI ai e fakamālō lahi ai pē foki heni ki heʻetau faingamālie ʻetau sponsor, ē? Ko e Vavaʻu 15, Samiu Kuita Vaipulu, pea mo e ʻōfisi ʻo e vāhenga Vavaʻu 15. Pehē foki e fakafofonga Vavaʻu 16, Toketā Viliami Uasike Lātū. Mālō e poupou, pea mo e kōsilio Vavaʻu 16, pehē foki kia Tomi Fapaea and Brothers. Kautaha langa ia ʻa Tomi Fapaea, ko e Tomi Fapaea and Brothers. Vavaʻu ia, mālie. Kau sponsor ia ʻatautolu ia ki heʻetau vaʻinga ko eni. Vaʻinga he taimi ni ʻoku ʻi he tafaʻaki halfway ko ia Vavaʻu, pulu ia ʻa ʻAtele. Nau lele mo e pulu, tuku ki tuʻa ki heʻenau tautuaʻā. ʻAsi atu pē pulu pea mo Sione Siale. Tuku ia ki lalo. Pe ko Tonga Tavake. ʻOku kiʻi mafuli e ongo matatolu. Tuli e kapakau ʻa ʻAtele tafaʻaki ko Taufa. Kava folau ka ʻoku veʻe vave pē pulu ia ʻalu ia ʻauti ki tuʻa, ē. ʻAuti ki tuʻa. Laine ʻauti ʻa Vavaʻu ʻi honau mita ʻe 15. Laine ʻauti ʻa Vavaʻu honau mita ʻe 15. Pulu ia Mateaki. Lī atu pē ʻi muʻa pē ʻa e pulu ʻi heʻenau kau puna ʻauti pē ʻi muʻa. Fakamaʻu e fōueti ko ia ʻa Vavaʻu ka nau kiʻi teke. Kiʻi teketeke māmālie mai pē. Kei angi pē ʻa Siua mei honau tuʻa. Tuku mai ki he tautuaʻā. Haʻu kia Tauʻaika. Toe ʻakahi Tauʻaika ka charge. ʻOni kotoa he taimi ni. Mita ʻe 5, maʻu ia ʻe ʻAtele kae knock on. Maʻu pē ʻAtele kae knock on, ē? Sikalamu ai pē ʻa Vavaʻu honau mita ʻe 5. Sikalamu ai pē ʻa Vavaʻu ʻi honau mita ʻe 5. Tafaʻaki tonga hahake pē eni ʻo e malaʻe. Pea laine tataʻo eni ʻo Vavaʻu. Pulu ʻa Siua. ʻIo, ʻalu ki tuʻa, ʻano pamuʻi māʻolunga atu ia ʻe Tēvita. ʻOsi talitali lelei e leokolo ko ia ʻa ʻAtele. Kaʻili. Kaʻili ki heʻene kapakau ko eni kia Kaufusi. Hua Kaufusi ki loto, tali ai. Toki takai mai ki ai he taimi ni ʻa Taniela. Maʻu ia he tēkolo, tuku ki lalo. Kae tauteaʻi ia he fakamaau ʻa Vavaʻu ko e tāmateʻi e ruck, ē. Kae ke tukuange tēkolo. Tuʻu hake ai pē ʻa Taniela mei he tēkolo ko ia. Toʻo e pulu ʻo mākaʻi mai ki he laine ʻauti ko eni. Tukuʻi mai ki tuʻa. Haʻu ʻo ʻauti mai ki loto he mita 22 ko ia ʻo Vavaʻu. Tafaʻaki laine ʻauti grandstand eni. ʻE laine ʻauti ai pē ʻa ʻAtele. Pulu ʻa ʻEtimoni. ʻE laine ʻauti nounou pē ʻa ʻAtele. Lī atu pē ʻi muʻa, tukuʻi lelei hifo. ʻAlu e laku ki he tautuaʻā, taimi ni ʻosi ai pē mo e kau fōueti ai. ʻAlu atu pē mo Laumanu, Kelepi. Tuku ai ki lalo. Hangatonu atu ai pē ki he loto laine tataʻo e fika fitu ia ʻa ʻAtele. Ka ko e kapiteni ʻa ʻAtele ko Saia Manumuʻa. Toʻo pē e pulu ʻo lele ko e ke taha Vavaʻu ia ʻi loto ai. ʻUnu ʻa Vavaʻu he taimi ni ʻo 19, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. ʻUnu ʻa Vavaʻu ʻa ʻAtele kātaki. ʻUnu ʻa ʻAtele ʻo 19. Teʻeki ai ke lau ki ai mo e ʻaka ko eni. Taniela Lehapoto. Eni fai ʻaka. Loto kolo pē. Ha taha ia hū. Ko e tānaki ki ai mo e foʻi ua. ʻAlu hake leva ia ʻo 21. 21 ki he 10, ko e tuʻu ia ʻa e kai ki ʻAtele. ʻE ke u fakapapauʻi e taimi kapau nau miniti ʻe 30. Toe haʻatau miniti ʻe 7 nai pe 6 he taimi ni. ʻA e konga ʻuluaki. Miniti ʻe 24 eni. Tau ʻi ai he taimi ni. Ofiofi holo pē ai. Laine hafu ʻi he tolopu kick off mei a Vavaʻu, tali, Tauʻaika, tolopu māʻolunga mai. Toʻo lelei atu pē ia he fika 5 ko eni ʻa ʻAtele, mate mo e pulu ki he ruck. Malakai ʻUlupano. Tauteaʻi he fakamaau ʻa ʻAtele. Siʻi ʻi ai e faingamālie ia Vavaʻu ke toʻo e pulu mei he tēkolo. Mālie. Mālie Vavaʻu. ʻUnu mai ki ai ʻa Tevita. Mākaʻi mai laine ʻauti. Tukuʻi mai ki tuʻa ki he laine ʻauti ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻE laine ʻauti ʻa Vavaʻu. Mita ʻe 8 ki he laine tataʻo ko ia ʻa ʻAtele. Tuliki Tokelau Hihifo eni. Tuliki Tokelau Hihifo eni, ʻe laine ʻauti ai ʻa Vavaʻu. Pulu ai pē ia Mateaki. ʻAlu atu, tuku lelei hifo pē ia ʻe Harry, havili. Mapelu atu ki he fōueti ko ia ʻa Vavaʻu, holo ki lalo. ʻAse pulu ia Siua, ʻalu ki tuʻa kia Folau, ʻalu kia Tauʻaika. ʻAlu ai pē mo e fakatokolahi mo e leʻo kolo mei mui ʻa Kinikini. ʻAlu atu, pukeʻi ia he tuliki ki kō. Tuku e fai ki lalo, mita ʻe 5 pē eni ki he laine tataʻo ko ia ʻa ʻAtele. Tuliki fuka eni ʻe Tokelau Hahake eni. ʻOho ai ʻa Vavaʻu ai. ʻAlu fakafōueti. Toe pē mita ʻe 2 pē aʻu ki he laine tataʻo he taimi ni. Vavaʻu, he laine tataʻo ko ia ʻa ʻAtele. ʻAlu ki he tuliki ke tapaʻi laine ki kō. Kapakau ki kō. Tō atu ki he laine tataʻo, ʻikai. ʻOsi ʻi ai pē mo e tautea ʻa Vavaʻu. ʻI ai ʻofisaiti. Ko e fifi ai pē tautea. Tautea ia ʻa ʻAtele ko e ʻofisaiti. Mita ʻe 5 ai pē. Mita ʻe 5 ki he tuliki ai pē. Tuliki Tokelau Hahake. Maama ʻaupito Vavaʻu ia. Tepi pē kae ʻalu. ʻAlu, hangatonu, ʻalu atu, holo atu ki he laine tataʻo. Holo atu ki he laine, ʻō, tataʻo. Tataʻo ʻa Vavaʻu. Mālie Vavaʻu. Ko hono ʻai ia. ʻIo, toe aʻu ʻa Vavaʻu ia ki he laine tataʻo. ʻO toe tataʻo. Mālie. Kalikali ko masiʻi ai pē ena ko Sione Poasi ai pē. Masiʻi au toki falala kia Vavaʻu ia. Taimi ʻoku nau ʻalu fakafōueti ai. ʻUnu ʻa Vavaʻu ia he taimi ni ʻo 15. Sione Poasi ai pē. Mālie. ʻUnu ʻa Vavaʻu ia 15, teʻeki ke lau ki ai ʻaka. Fakamālō lahi ai pē ki he fakafofonga, Vavaʻu 15. Sami Ukuita Vaipulu pea mo e kōsilio Vavaʻu 15. Fakamālō ki Vavaʻu 16. Viliami Uasikē Lātū pea mo e kōsilio Vavaʻu 16. Fakamālō foki kia Tom Fā, pea mo e Tom Fā and Brothers. ʻE, ʻo hū! ʻE tataha ia masiʻi ko Tevita Folau ʻo hū. Mālie. Toe ʻunu e kai ʻo 17, ē? 17 ki he 21. Ko e tuʻu ia e kai he taimi ni, 17 ki he 21. ʻUnu mai mālōlō. ʻUnu mai mālōlō. Ka ko e kick off ʻa ʻAtele. Kick off mai ʻAtele, ʻe Taniela, toʻo lelei atu pē ia he kau fōueti ko ena ʻa Vavaʻu. Mapelu hifo kia Siua, tuku atu ki he tautoaʻa. Hano pamuʻi māʻolunga mai ia ʻe Tevita. Haʻu. Talitali lelei atu mei he leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele mei he tafaʻaki ko eni. ʻUnu atu ki loto ʻa Maʻake. Kaʻili. ʻAi eni kiʻi ʻaka fakatō ʻana ki kō, siʻi ʻunu hake leʻo kolo ia ʻa Vavaʻu ia. ʻAne toʻo ia e pulu. Masiʻi ko ena ko ʻOfa Kinikini. Tuku mai ki mui. Tevita Folau. ʻAkahi mai pē Tevita ki he sēkeni. ʻAi ʻo, foʻi tali tōmui ʻa Vavaʻu ē, mani ē. Kei maʻu pē ʻi Vavaʻu e ngaahi foʻi meʻa ko eni masiʻi. ʻIo. Kapiteni, ka ko e kapiteni ia pē ʻa Vavaʻu. Siʻi kapiteni ʻa Vavaʻu ʻo Seti. Lī vave pē ʻa, tepi vave pē ʻa ʻAtele ia. Tuliki fuka eni ko ia ʻi Saʻanitelu eni, ʻoho kai ai ʻa ʻAtele taimi ni. Tuku mai ki mui, kapiteni ena, ʻalu atu. Saia, tuku ai ki lalo. Mita 5 eni ki he laine tataʻo ko ia ʻa Vavaʻu he taimi ni. ʻAlu fakafōueti ai ʻa ʻAtele ia, ʻosi ʻi ai e tautea ʻa ʻAtele. ʻAlu atu pē, ʻalu atu pē, mita ʻe 2, mita ʻe 2, mita ʻe 1, ki he laine tataʻo. ʻAlu pē he fōueti pē. Tuku mai ki tuʻa. Hū atu pea mo ʻenau huka ʻEtimoni. Kiʻi tuku mai ki tuʻa. Ko ena ʻoku kei ʻalu pē ʻAtele, ʻAtele, ki he laini tataʻo. Taʻofi tuʻu mai pē Vavaʻu. ʻUnu atu. Tau foki mai ki he tautea. ʻIkai ke aʻu. ʻIkai ke aʻu ʻe ʻOkai, foki mai ki he tautea. Mita 5. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Ko e hā e lau. Ngali ʻaka laine ʻa Vavaʻu, ʻa ʻAtele. Ko ena ko Taniela ena ʻoku ʻi ai. Mākaʻi mai laine ʻauti. ʻO, tepi pē, kiʻi hanga mai pē ka tepi. Monoʻi ki heʻene fika 6 kia Kelepi Laumanu. Tokoto atu ki he laini tataʻo. ʻO tauteaʻi e fakamaau ia ʻAtele. Tauteaʻi e fakamaau ia ʻAtele ko e totolo, ē. ʻIkai ke aʻu ki he laini tataʻo, pea toe kiʻi totolo atu ki he laini tataʻo. Tauteaʻi ai e fakamaau ia ʻa ʻAtele. Mākaʻi mai ai pē ia ʻe Tēvita Folau mei he mita 5 ko ia ʻo Vavaʻu. Fakafoki mai, ʻano ʻakahi māʻolunga mai ki he laini ʻauti ko eni, haʻu ʻauti lelei mai. ʻI tuʻa pē honau mita 22 ko ia Vavaʻu pē. ʻUnu mai Vavaʻu ʻo laini ʻauti ai. Pulua Mateaki. Lī atu pē ʻi muʻa ia Hesekaia. Tuku hifo ki lalo. ʻAlu ki he tautoʻa. Toe kiʻi foki mai ʻa Tēvita Folau ia ki loto ni. ʻAkahi māʻolunga. Hapo lelei pē hono hoa mei he tafaʻaki ko ia ʻAtele. ʻAlu e lako e tautoʻa ko ia ʻAtele taimi ni. ʻAlu aʻu ki kō, hū ki loto ʻa Saia, Siale. Tuʻivailala. ʻAi ke, kei laku pē. Fafanga pē ki tuʻa. ʻA e forward, ʻa e kau tautoʻa he taimi ni ʻAtele. Foki mai ki loto. Hū mai pē mo ʻenau senitā ko ia ko Tēvita Teʻekafa. Tuku mai ki tuʻa. Taniela, haʻu. ʻOsi ʻi ai pē kau forward mo e tautoʻa he tafaʻaki. ʻŌ! ʻAi e foʻi hapo tō e matatolu ko ia ʻAtele fika ʻuluaki ʻi he taulisi ko Tonga Tavake. Pulua. Pulua Vavaʻu. ʻIo, lī ki loto ʻe Siua. Takai ki he tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. ʻAkahi ia ʻe Tauʻaika kae charge down, kae tauteaʻi he fakamaau ia ʻa ʻAtele. Ko e offside. Ngali ka tau naʻe kiʻi mapaki vave breakaway ko ia ʻa ʻAtele. ʻIkai ke. ʻAkahi mai ki tuʻa, ʻa e ko e hafe ko ia ʻa ʻAtele, naʻe ngalingali naʻe kiʻi vave ne ofi ʻe ia e foʻi ʻaka ko ia ʻa e paea. Offside ia. Tukuʻi mai pē ia ʻe Tēvita. Fesi ko ia Vavaʻu. ʻE laini ʻauti ʻa Vavaʻu he vahaʻa ʻe hāfoi mo honau mita 10. Lī ki loto. Tuku lelei hifo pē ia ki he tau fōueti. Laku. Siʻi foʻi pasi ʻa Vavaʻu ko ia. ʻAlu ia ʻi ʻolunga. Toki holomui pē ki ai ʻa Tauʻaika ne toki toʻo lelei mai pulu ai. Tuku ai ki lalo. Ngali mole mai pulu ki he tafaʻaki ko ia ʻa ʻAtele. Toʻo atu ia ʻe he kau matatolu ko ia kau fōueti ʻa ʻAtele taimi ni. Mita 15 ki he laini tataʻo ko ia Vavaʻu. ʻAlu fakafōueti ai ʻa ʻAtele ia. Toʻo atu ia ʻe Sione Siale. Tuku ki lalo. Kei ʻAtele pē. Kei konga ʻuluaki pē eni. Ngalingali ʻoku nau miniti ʻe 35 mahalo ʻi konga ʻuluaki. ʻA ia ʻoku toe, mahalo ʻoku toe ha miniti ʻe 2. ʻE 3. Paea. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni ʻa Taniela. Kamata hao he foʻi tēkolo ʻe ua. Kae maʻu. Foki hake ki loto, ki heʻenau matatolu. Tavake. Tuku ai ki lalo, kei pulu vave pē ʻa ʻAtele. ʻEtimoni, hū atu. Mita 5 pē ki he laini tataʻo he taimi ni. ʻAlu atu pē ʻi loto, kapiteni ena. ʻAlu atu mo e pulu. Saia. Mita ʻe 2 pē eni pea aʻu ki he laini tataʻo. Ka ʻoku pehē fakamaau, ʻō, kiʻi knock on ia ʻAtele. Ia, mole faingamālie ʻa ʻAtele. Kolisi Tonga. Fili pē ʻa Vavaʻu ia ke nau sikalamu ai pē. ʻA ia ko ʻenau sikalamu ko e nokoni. Tuʻu e kai, kei taki ʻa ʻAtele ko e 21 ki he 17. 21 ʻAtele, 17 ʻa Vavaʻu. Tau ʻunuʻunu ki he mālōlō. Pulu ʻa Vavaʻu. Pulu ʻa Siua. Siua Tuʻineau. Lī ki loto e pulu. Takai ki tuʻa ko e sikalamu. Siʻi tuʻu hangatonu mai ʻa Tēvita ia, ʻakahi ka charge. Hangē kiate au offside. ʻIo, ko e nokoni pē. Ē? Hali maʻu ia ʻAtele pulu he mita 5. ʻAlu ai pē ʻa e fōueti ʻa ʻAtele he mita 5 he taimi ni. ʻUnu atu, tauteaʻi he fakamaau ia ʻa ʻAtele, ʻo puke pulu he tēkolo. Mita 5 pē eni ʻo Vavaʻu eni ʻoku ʻi ai ʻenau tautea ko eni. Tau ʻunuʻunu pē ki he mālōlō he taimi ni. Tēvita Folau. Maaka e pulu mei heʻene mita 5. Tukuʻi mai ki tuʻa. ʻAuti lelei mai pē ki tuʻa. Ko e ifi e taimi mei tuʻa, ko e mālōlō ē. Ka kuo pau ke fai foʻi laine ʻauti ia ke ʻosi. Mate pulu ko ia. Ko ʻene toki lava ia e konga ʻuluaki. Mateaki. Laine ʻauti kakato pē ʻa Vavaʻu. Hesekaia pē ʻi muʻa. Tepi, tō hifo ki lalo. Knock back pē. Toʻo he haafe. ʻO hā ʻene lava. ʻI tuʻu mai pē ki tuʻa ka nau mālōlō ai pē ai. Mālōlō ia e tau kasete ko eni e ʻaho. Kolisi Tonga, 21, Vavaʻu, 17. Ko e kuata fainolo eni ʻe taha ʻo e ngaahi tau ko ia, e ngaahi timi sīnia tau 18, ʻa e ngaahi kolisi eni fai ko eni. ʻA ia ko e mālohi eni ʻe ʻalu ki he semifainolo ʻo e feʻauhi. Fakamālō ai pē ki he fakafofonga Vavaʻu 15, Samiu Kuitavaipulu, ʻo e kōsilio Vavaʻu 15. Fakamālō ki he Vavaʻu 16, Viliami Uasikē Lātū pea mo e kōsilio Vavaʻu 16. Mālō e poupou. Pehē foki kia Tomi Fā, pea Paea, pea mo e Paea Brothers ʻi he poupou mai ʻi heʻetau fakamafola. Tomi Fā Paea and Brothers, kautaha langa ia Vavaʻu, mou tokanga hake ki ai. Tau toki foki mai ki he konga hono ua, taki ʻAtele, ko e 21 ki he 17 ʻa Vavaʻu. Kei lala kili toto fungani he matalaisia le, hota fakaofi lani fai anga ia e tuketuke. Potungāue ki Tonga he moana fakamatangele, ʻatele. Paki nana tau anga ia ʻa Silupe. Lau manu au tō ʻi Seisa, lau manu ka mahiki. Toliaki e kakala he ako ne fakapalovi tenisi. Fakamaʻunga ki ai, siʻi ʻotu feleni te he koe mo koe ʻo e mapafisi ke teu tangata ki he politiki. Siʻi Kolisi Tonga ē, ko e hā siʻano tatau, kakala kei ʻuluʻalo pe kei manongi ʻa hono ngangatu. Ke tuku koe kuo koloa pe lau ko hoto tapaʻi te au. Silai he te manatu ʻi Seisa hoto ki he salusalu. Faiʻanga e tue, fai tonu mo e siale folau. Ke taumuʻa tonu, hangē ko e fakaʻanau e falu malingi mei Fakatapu ke te tangata maʻa e kahaʻu. Isa ko ʻeku tatau ki Siʻatole kuo te kahoa, pango fakafunga ai takai ko e mataʻikoloa. Pelu tatau e sila ki he moto ko e mate maʻa Tonga, hoko ki he lama takitaki me te pehē fakangalona. Isa meʻa ko e he kuo u tongi he ʻeku manatu, mali pie matamuʻa te lave he manamana ʻo e hau. Ko hūfanga atu, ko ifi he haʻa maʻaku kae fai ʻe te tuli lau manu he hiki fonua ʻa e fakatapu. Ke manamo ʻi he ʻatele, ko siʻete hiva ni launoa pē. Ko ʻete sani tuʻua hoto lei siale, ko e lepa toua ki ai mata maile. Ko e lave monū ai e kakalavale, ko ʻotou ʻana ʻo papaka e faʻē. Kai e fakaemata ki he punga ʻatele, tuku ake ua ko ʻohona loto pē. Isa ko ʻeku tatau ki Siʻatole kuo te kahoa, pango fakafunga ai takai ko e mataʻikoloa. Pelu tatau e sila ki he moto ko e mate maʻa Tonga, hoko ki he lama takitaki me te pehē fakangalona. Isa meʻa ko e he kuo u tongi he ʻeku manatu, mali pie matamuʻa te lave he manamana ʻo e hau. Ko hūfanga atu, ko ifi he haʻa maʻaku kae fai ʻe te tuli lau manu he hiki fonua ʻa e fakatapu. Ke manamo ʻi he ʻatele, ko siʻete hiva ni launoa pē. Ko ʻete sani tuʻua hoto lei siale, ko e lepa toua ki ai mata maile. Ko e lave monū ai e kakalavale, ko ʻotou ʻana ʻo papaka e faʻē. Kai e fakaemata ki he punga ʻatele, tuku ake ua ko ʻohona loto pē. Ke manamo ʻi he ʻatele, ko siʻete hiva ni launoa pē. Ko ʻete sani tuʻua hoto lei siale, ko e lepa toua ki ai mata maile. Ko e lave monū ai e kakalavale, ko ʻotou ʻana ʻo papaka e faʻē. Kai e fakaemata ki he punga ʻatele, tuku ake ua ko ʻohona loto pē. E tahi sio ʻata, e tahi sio ʻata. Fanga kofi e meʻa, fanga kofi e meʻa. Fakalave tala, fakalave tala. ʻEa mokomoko, ʻea mokomoko. Fakavale loto, fakavale loto. ʻOi ʻoto fakapō, ʻoi ʻoto fakapō. ʻOhoni e lolo, ʻohoni e lolo. Pelepela Vavaʻu. Sivai ko Lelea. Mālō, mālō mo ʻetau kei feʻao mai. Ifi e fakamaau ia mei loto. Ko e fakamaau ko ē ʻoku vaʻinga ko ē he vaʻinga ko eni. Ko e tangata ia mei Fisi e fakamaau. ʻA ia ko e matāpule ko Sitiveni Canginakana. Ko e tama fakamaau ia mei Fisi ʻoku ne fakamaau ko ia ʻi he tau ko eni. Kuata fainolo ko eni ʻa Vavaʻu pea mo ʻAtele. ʻA ia ko e meʻa ia ko e tuʻu ʻa e kai, kei taki ʻa ʻAtele ko e 21 ki he 17 ʻa Vavaʻu. Mei he mālōlō. ʻOsi hua ʻa Vavaʻu ia ki loto tali mei ai. Kaila mai Vavaʻu ki ʻAtele, fai mo mou hū mai. Laine hāfoi e tolopu kikofu ʻa Vavaʻu mei he tafaʻaki tokelau e malaʻe, tafaʻaki eni ki kolo. Tau ʻi ai. ʻIo, tolopu kikofu ʻa Vavaʻu ia mei he laine hāfoi. Haʻu hangatonu ko ē ko ʻenau kapiteni ko ē ʻa Vavaʻu ne fai e tolopu. Masi ko ē ko Seti Taufa. ʻAi ke, tuku mai. ʻAtele eni ʻoku ʻi he uruaki. Mei tuʻa mei he 22 ki loto kia Taniela. Hano pamuʻi mai Nela. Haʻu, hapo lele atu pē he leʻo kolo ko ē ʻa Vavaʻu, ʻofa, kinikini. Lele ki kō, mono atu kia Tēvita Folau. Saiti ʻa Tēvita. ʻAlu. Aʻu ki he paasi ki tuʻa. Toʻo lelei mai ʻe Seti. Mei he tafaʻaki kō. Takai ki he kapakau he tafaʻaki kō he tapaʻi laine. Ofi atu ki he mita 22 ko ia ʻa ʻAtele he taimi ni. Mono mai ki loto. ʻAlu atu mo e kau fōueti he taimi ni. Harry, havili. Tuku ai ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu mo e Poasi. Sione Poasi. Tuku hifo ai ki lalo. Vavaʻu eni mita 22 ko ia ʻa ʻAtele. Tuku mai. Tolongi mai ʻe Tauʻaika. ʻAi ki ʻaka fakatoa Tauʻaika. Tau fetuli ki ai. ʻUnu atu ki ai kapakau ko ē ʻa ʻAtele. ʻO pē fakamaau naʻe kiʻi knock on e masiʻi. Vave ʻaupito e masiʻi ko ena ko Taufa Kavafolau ko ena e knock on. Ka ko hono ofi atu he Tauʻaika. Pehē foki ki heʻene senitā, kia Penisimani Fanua. ʻOi he kapakau ʻa ʻAtele, tau pātū atu e ongo tama Vavaʻu, homo pulu. Pulu ʻa Vavaʻu, pulu ʻa Siua. Lī ki loto Siua, kiʻi ngaʻunu e sikalamu. Vave ʻaupito hono toʻo ena he fika 7. ʻAlu he tafaʻaki ko ē Velona, Veikune, tuku ai ki lalo. Toe foki mai ki loto Vavaʻu. Mita 5 ki he laine tataʻo ko ē ʻa ʻAtele he taimi ni. ʻOhokai ia ʻa Vavaʻu ia. ʻAlu fakafōueti hangatonu pē he loto fihi. ʻUnu atu toe pē mita 2, toe pē mita 2 pē aʻu ki he laine tataʻo. Vavaʻu, ʻohokai, ʻi he laine tataʻo ko ia ʻa ʻAtele. ʻAlu fakafōueti pē. ʻAlu atu ki he mita 1, mita 1 ki he laine tataʻo. ʻOhofi ki he laine tataʻo. Ko e laine tataʻo pē ena. Tukuʻi atu ki he laine tataʻo. ʻAi, sio ki ai e masiʻi Fisi fakamaau. Kei taʻofi pē, kei taʻofi mai pē ʻAtele. ʻOsi ai mo e tautea Vavaʻu. Tuku ki he tautoʻa ki tuʻa Tēvita. ʻAlu atu Fihia. ʻOsi ʻatā tuʻa ia. Kapau naʻa ne tolongi ki tuʻa naʻe ʻosi ʻatā. Toe toʻo hake pē masiʻi ko Tauʻaika. ʻOfi atu ki loto laine tataʻo. ʻO tataʻo. Ka ko ena ʻoku aʻu ʻa Vavaʻu. Toe aʻu ʻa Vavaʻu ki he laine tataʻo. Ko Justin Tauʻaika. Aʻu ai ki he laine tataʻo ʻa Vavaʻu. ʻIo, ʻunu e kai ʻa Vavaʻu he taimi ni ʻo fakalaka. Kiʻi fakalaka Vavaʻu he taimi ni ʻo 22. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Fakalaka Vavaʻu ʻo 22. 22 Vavaʻu, 21 ʻAtele. Ka ʻoku ʻi ai e ʻaka fakahū ia ʻa Vavaʻu he taimi ni. Tēvita Folau. Tēvita Folau ena, ʻaka ko eni ko e ʻaka ofi pē ia, naʻe tataʻo pē he veʻe laine, veʻe loto kolo. Faingamālie ke ne ʻakahi ʻo hū. Mangata Tēvita, ʻakahi, ʻalu atu, hangatonu, ʻo hū, ʻio, ko e tānaki ki ai mo e foʻi ua. ʻAlu hake pē kai ia ʻo Vavaʻu ʻo 24. ʻAlu hake ʻa Vavaʻu 24 ki he 21 ʻAtele. 24 Vavaʻu, 21 ʻAtele. Fakalaka Vavaʻu ia. Ko e toki fuofua fakalaka eni ʻa Vavaʻu eni. Konga hono ua ia. Foki mai ki he laine hāfoi e tolopu kikofu mei ai ʻa ʻAtele. Taniela. E tolopu kikofu maʻa ʻAtele. Tafaʻaki fakatonga ai. Tolopu māʻolunga ʻe Taniela. ʻAlu atu, ʻalu atu. Tō loto atu pē. ʻŌ, foʻi hapo tō ia ʻa Vavaʻu ʻo knock on. Sikalamu ai ʻa ʻAtele. ʻUnu ʻa ʻAtele ʻo sikalamu ʻi loto he mita 22 ko ia ʻa Vavaʻu. Ko e hapo tō ko ia e kapakau ko ena ʻa Vavaʻu ko Semisi Fifita. Pulu ia ʻa Siua. Kata pulu ia ʻa ʻAtele. Pulu ia ʻa Paea. Hū e ongo sikalamu he taimi ni. Lie Paea. Takai mai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Laku. ʻAlu atu e kapakau ko ia mei he tafaʻaki ko eni ʻa Taufa. Taufa. Hū ki loto. Taliʻi atu ki lalo. Hangatonu ki loto kolo. Toʻo hake kapiteni. ʻOhofi atu ʻe Saia Manumuʻa. Kau fōueti ʻa ʻAtele. Loto kolo ena ʻoku nau ʻohokai ʻa ʻAtele he taimi ni. Mita ʻe 2 pea aʻu ki he laini tataʻo. Aʻu ki loto kolo. ʻUnu atu pē ʻa ʻAtele ki loto kolo. Tuku hifo ki lalo. ʻAi, lau ke fakamaau. ʻIkai. ʻIkai ke tataʻo. Ko e kau fetongi. Ko e kau fetongi ki loto he timi ko ia ʻa ʻAtele. ʻUnu atu kuo fakatokangaʻi ke toki ʻunu atu pē ki ai ʻetau lavelave ki ai. Kuo fakatokangaʻi pē ko e fika 23 eni ʻoku ʻi heni he tuliki ko eni ʻa Sikimeti Faleafa. Fika 20 ko Leveni Tapui. Fika 18 ʻoku ʻi ai ʻa Dunamis Fetokai. ʻE, kae kehe. Tukuʻi mai ʻe Tevita Folau, mei he loto kolo. Toʻo lelei atu pē he leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele, Kaʻili, Maʻake, lele ki kō, paasi ki heʻene sēteni, kia Siale, Tuʻivailala, Siale eni ʻoku saiti mai ki loto. Aʻu atu ki loto, ʻoku toe tuʻu hake pē ʻa Siale ʻo lele mo e pulu, pe naʻe pukeʻi pe ʻikai. ʻE, kapau naʻe pukeʻi he tēkolo ʻe tautea, kapau naʻe hao pē. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu he taimi ni ʻo Siale, Siale ena. Tolongi fakalaka mai ki heʻene breakaway fika 6 ko eni kia Kelepi. Kelepi. ʻAlu atu pē ki he loto laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIo, aʻu ai ʻa ʻAtele ʻo tataʻo. Ko ʻenau breakaway fika 6 ko Kelepi Laumanu. ʻUnu hake kai ʻo ʻAtele he taimi ni ʻo 26, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 26 ʻAtele. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka, fakamālō heni ʻi he fakafofonga Fale Alea. Vavaʻu 15, Sami Kuita Vaipulu, mo e ʻōfisi ko ia ʻo Vavaʻu 15. Fakamālō kia Viliami ʻOsikē Lātū pea mo e Kōsilio Tongatapu 1, Vavaʻu 16. ʻIkai ke hū e ʻaka ko ia ʻa Taniela, ko ia ʻoku ʻunu hake pē kai ʻo 26 ki he 24. 26 ʻAtele, 24 Vavaʻu. ʻOku ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Mahalo ko e ʻosi eni ha miniti ʻe 7 mei he konga hono ua. ʻE, ʻoku laveʻi ʻoku tau ngāueʻaki e miniti ʻe 35, ē. Foki mai ki he laini hāfoi, e drop kick off mei ai ʻa Vavaʻu. Seti Taufa. Drop kick off maʻa Vavaʻu. Tolopu māʻolunga mai Seti. Haʻu, haʻu lōloa, siʻi ʻunu atu ki ai ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele ʻa Kaʻili. Toe ʻakahi māʻolunga ki he tafaʻaki ki kō, ʻakatuli pē. ʻAlu e pulu ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻAlu e pulu ʻo ʻauti ki tuʻa. Pea ko e laini ʻauti ia ʻa Vavaʻu. Laini ʻauti ʻa Vavaʻu he tafaʻaki hāfoi ko ia ʻo ʻAtele. Laini ʻauti eni ki kō, laini ʻauti fakahahake. Laini ʻauti ia ʻa Mateaki. Ke u fakatokangaʻi ha fuʻu fetongi ʻa Vavaʻu ko ʻAtele eni kuo ʻosi ʻalu atu ʻenau toko tolu ʻanautolu ki loto. ʻAi ke tepiʻi foʻi ia ʻe ʻAtele, tuku mai ki tuʻa. Toʻo mai ai ʻe Taniela. ʻA Taniela, ʻene kiʻi ʻakai fakatō. Hano fuʻu fakapaaki ia. Neongo naʻe tali tōmui ka ko e kiʻi fanga kiʻi vainga pē ʻakapulu. Kiʻi taʻofi vainga ai. ʻAi, ʻoku ʻi ai e siʻi Vavaʻu ia naʻe kiʻi tō kovi heni ka ʻoku ʻeke he fakamaau pe ko e hā e meʻa naʻe hoko. Ē, kapakau tahataha ko ena Vavaʻu ko eni. Ne kiʻi tō kovi ki lalo ko Justin, kātaki ko Semisi Faiva. Semisi Fifita. Mākaʻi mai pē ia heni ʻe Tevita Folau. Hano pamuʻi mai ki he laine ʻauti ko eni, haʻu ʻauti lelei mai pē ia vahaʻa e mita 10. Ko e 22 pē ko eni ʻa ʻAtele. Kuo ʻosi ʻAtele he taimi ni kuo nau ʻosi he tafaʻaki fakatonga. Fakatonga ʻoku hū e toko ua ʻa Vavaʻu ki loto. Ko Sifa Fetuani, falani fika 20. Sifa Fetuani ia. Hangē te u hū pē ʻo fetongi e kapakau. ʻA ia ʻoku hū atu ʻo fetongi ʻa Semisi Fifita he kapakau. Kapakau lahi fakaʻulia mei siʻi ko eni. ʻAi ke. Lī ki loto, tepi hifo ia noko ʻo maʻu ia ʻe ʻAtele. ʻA e laine ʻauti ko eni. Fakamaʻu ai fōueti ʻa ʻAtele. Unu mai ki ai ʻa Paea. Tuku mai pulu ki mui. Hangatonu mai pē ia kia Siale Kolomalu. ʻA eni pamuʻi loloa ki mui. ʻE tuli atu pē ki ai. Maʻu lelei hifo pē ia ʻe Tuʻivailala. Tuku hifo ai ki lalo. ʻApelu atu ki ai. Pick up, pick and go pē ʻa ʻAtele he taimi ni. Toʻo hake ia ʻe Tonga, Tavake. ʻAlu atu ki he mita 22 ko ia ʻo Vavaʻu. Tuku mai ki he kapiteni. Tolongi fakalaka ki tuʻa. ʻAlu atu ai pea mo Tevita Tekafa. Lī ki tuʻa. ʻAtele he taimi ni ʻoku ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo Vavaʻu. He tafaʻaki ki kō malaʻe. Tuku mai ki tuʻa ʻe Siale. Siale ni hū atu he haafe foʻou ia ʻa ʻAtele. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Aʻu mai ki he kau mata tolu ko eni. Aʻu mai ki he masiʻi ʻena ʻe toki ʻosi ʻene tataʻo. ʻE toe aʻu pē ki he laine tataʻo. ʻAi ʻene ua hokohoko pē masiʻi ko eni ʻo Kelepi Laumanu. Kelepi Laumanu toe tataʻo ai ʻa ʻAtele. Toe unu ʻa ʻAtele ia ʻo 3-1. Unu ʻa ʻAtele he taimi ni ʻo 3-1. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka meia Taniela Lehapoto. Ka kuo 3-1 e kai. ʻAka ko eni meimei ofi ia ki he laine ʻauti, ko e tataʻo mei naʻe meimei ofi mai ki he laine ʻauti e tataʻo. Maka Taniela ʻakahi, ʻalu, naʻe fakakaukau Taniela ke kiʻi ofeʻi ki loto ka naʻe ʻikai, ē. ʻIkai ke hū e ʻaka, ʻalu hake pē kai ʻo 3-1 ki he 24 e taimi ni. 3-1. 3-1 ʻAtele, 24 ʻa Vavaʻu. Kei fakamālōʻia ai pē. Fakafofonga Vavaʻu 15, mo e ʻōfisi ʻo Vavaʻu 15, Samiu Kuita Vaipulu. ʻO e kōsilio Vavaʻu 16, mo e fakafofonga Vavaʻu 16, Lemuasi K. Lātū. Fakamālō heni ki he Vavaʻu Construction. Tom Fa Paea Brothers. Mālō e poupou mai. Laine haafe e drop kick off mei ai ʻa Vavaʻu. Tauʻaika, hano pamuʻi lōloa mai. Teʻeki ai ke mita 10 ka kuo ʻosi tau ki ai ʻa ʻAtele ia, ʻoni ai pē. Toʻo atu ia heni tafaʻaki ko eni, ʻalu atu pea mo e tafaʻaki ko eni ʻe Sikimeti Faleafa. Paasi mai ki mui, hano pamuʻi atu ia ʻe Siale Kolomalu. Toʻo lelei mai pē he leʻo kolo ko ia ʻa Vavaʻu, Kinikini. Mapelu mai mo e pulu ki lalo, siʻi aʻu atu e tau hoa ia ʻa ʻAtele ki ai. Mita ʻe 10 eni ʻa Vavaʻu. Fakaʻatā mai Siua ki mui. Siʻi talitali lelei atu mei ai ʻa ʻene kapiteni ʻana. ʻAlu atu. ʻE leʻo kolo ko ia ʻa Vavaʻu. ʻE kātaki, ʻene kapiteni ʻa Seti. Toe foki mai, ʻakahi fakafoki mai ʻa ʻAtele kae ʻauti, ē. ʻA ia te nau fai e laine ʻauti ko ia. Mei vave pē ʻa Vavaʻu ia. ʻAkahi mai e Tauʻaika he tafaʻaki ko eni. Hapo lelei atu ia ʻe Tekafa. Haʻu ki he tafaʻaki ko ē, ʻo meimei faʻo paasi ai. Masiʻi kapakau ko eni ʻa Vavaʻu ko eni. ʻA ia ko ē naʻa ku lave ki ai ko Sifa. Sifa Fetuani. Taha ia kau tangata kapakau lalahi moʻoni. Ko e kiʻi sinipini mai pē ki tuʻa. Ko ʻene taaʻi ʻe ia e pulu, ē. Fili ai ʻa ʻAtele ke nau ʻaka. ʻAka ko eni mei he vahaʻa ʻe 10 mo e halfway tafaʻaki ʻa Vavaʻu. Ka ko e ʻaka tautea ʻa ʻAtele. Tafaʻaki malaʻe ko eni. Kiʻi havilivili he taimi ni ʻa Teufaiva, kiʻi angi tokelau. Hahake mai e havili ki māmālohi. ʻA ia ko e ʻaka ko eni ʻa Taniela ʻoku hanga ki he havili. ʻAka ko eni ʻa Taniela ʻoku ʻaka ki he havili. ʻOsi fokotuʻu e pulu. Maʻu atu he taimi ni ʻa Nela, pamuʻi, ʻalu atu, ʻalu atu. Afe mai ia ki he tafaʻaki ko eni hema. Kei tō pē ʻi loto. Mei hao pē, hao pē mei siʻi Vavaʻu. Ka ʻoku ne ʻave ʻe ia ki tuʻa, ē. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia te ne ʻe tolopu 22. Tolopu 22 Vavaʻu. Tauʻaika, tolopu lōloa ʻaupito hangatonu mai. Hapo lelei atu pē ia ʻe Kaʻili. ʻAlu ko ia hangatonu atu he taimi ni ʻa Kaʻili, ʻAtele, ʻe ʻo kolo ʻAtele. Toki mate atu ki he vahaʻa ʻe 12. Pikapu pē ia he kau fōueti ʻa ʻAtele. Nau ʻalu, ʻunu fakafōueti atu ai pē ʻAtele hena. ʻO e fetokai mo e kau fōueti. Tuku mai ki tuʻa ki he tautoʻa he taimi ni, kapiteni ena ʻoku ʻi ai pē. Saia, Manumuʻa. ʻAlu atu, taliʻi ai, mono hake ki ʻolunga ki heʻene matatolu. ʻIa Soniseale. Kei maʻu pē ʻAtele. Haʻu ki tuʻa ʻaupito ki heʻenau fika 23 ena, foki ki loto pea mo Sikimeti. Faleafa. Kei fute pē, kei fute pē, toki tuku ai ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. Toʻo lelei hake pē Siale. Monoʻi mai ki mui kia Taniela. ʻAkahi fakatō Taniela ki he tafaʻaki ko. ʻOsi hapoʻi lelei pē ia ʻe kapiteni ko ē ʻa Vavaʻu. ʻO ne fakatokangaʻi ke ne mākaʻi. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa ʻAtele ia. Ko e ʻikai ke tukuange e tēkolo. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tau ʻunu tautolu ki he vaeua e konga hono ua. Mākaʻi mai pē ia ai mei he mita ʻe 5. ʻE Seti. Tukuʻi ki tuʻa ki he laini, ke ʻauti. ʻIkai ke ʻauti ia. ʻAlu lōloa ai ki mui. ʻOsi talitali lelei mai ʻa Taniela mei ai. Mono mai ki loto kia Kaʻili, ki heʻene leʻo kolo. Kaʻili eni ʻo tolongi mai ki heʻene kapiteni ai pē kia Saia. Taliʻi ʻa Saia ai, tukuʻi fai ki lalo. Mita 10 ena Vavaʻu ki ai vaʻinga. Ngali taʻaki ʻe Vavaʻu e pulu. Foki mai mo ia. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa ʻAtele. Ko e tāmateʻi e ruck ʻa Vavaʻu. ʻOsi maʻu ʻe Vavaʻu ia e pulu. ʻIkai ke tukuange e tēkolo. Tautea ko eni he mita 10 pē ko ia ʻa Vavaʻu, ofi mai ki he laini ʻauti ko eni, grandstand. Mākaʻi mai ai pē ia ai ʻe Tauʻaika, tukuʻi mai ki tuʻa. ʻE ʻunu mai Vavaʻu ia ʻo laini ʻauti ʻi he mita 10 ko eni ʻo ʻAtele. ʻUnu mai Vavaʻu ʻo mita laini ʻauti, mita 10 ko eni ʻo ʻAtele, laini ʻauti ko eni he grandstand. ʻOku ou fanongo atu ki he ui ʻa e masiʻi laini ʻauti. Pehē mai masiʻi laini ʻauti, ʻAtalika. Ngaahi feituʻu ʻiloa foki ʻa Vavaʻu ki ai ko e fuʻu pou fakamafola ko ena TCC ʻoku ʻi ai e 87.5 ai. Ko ʻAtalika ia. Vavaʻu. Sione Poasi. Tavaʻi laine eni. Blind side. Mono ki loto kia Hesekaia. Kau fōueti ena Vavaʻu ena, nau ʻalu mo e pulu. Tuku ki tuʻa ki he tautoʻa, Tēvita. Paasi atu kia Tauʻaika, haʻu mo e pulu mei hono nima, toki pick up mai ai ʻe Peni. Foki mai mo ia. Taliʻi atu ki lalo. Fakatātā mai Siua e paasi. Mono mai ki heʻene hū ai pē kia Hesekaia. ʻAlu atu. ʻI ofi ʻaupito ki he mita 22 ko ena ʻo Vavaʻu he taimi ni. Haʻu ki he tafaʻaki blind side ko eni. ʻAlu atu ai. Pea mo e kau fōueti ai pē ʻa Vavaʻu, Soeli Tupou. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa, Tēvita. ʻAlu kia Tauʻaika, Tauʻaika. Monoʻi atu ai pē kia Peni, ki heʻene senitā. ʻOsi aʻu ki he tauhoa ia ʻa ʻAtele. Ka ʻoku kei fefeka ʻaupito e ʻohokai ia ʻa Vavaʻu he taimi ni. Kinikini, leʻo kolo ena. ʻAlu atu, mita ʻe 10 ki he laini tataʻo ʻa ʻAtele he taimi ni. Tafaʻaki ko, foki mai ki mui kia Sione Poasi. ʻAlu atu. Kei Vavaʻu pē, tuku mai Siua. Hangatonu atu pē mo Mateaki. Vavaʻu, mita ʻe 10 pē ka ʻoku toe ʻunu mai Vavaʻu ki loto mālie. Tukuʻi mai ki tuʻa. ʻAlu atu he taimi ni pea mo Sione Tui. ʻOfa. Sione ʻOfa. ʻAi ke, haʻu ke tau toa he taimi ni. Tauʻaika. Taliʻi he toko ua. Tuku ki lalo. ʻOfi ʻaupito ki he ʻauti he tafaʻaki ko eni. ʻUnu mai ki ai ʻa Tēvita Folau. Ka ʻoku feinga ke fakafekiki ʻa ʻAtele. Kae tauteaʻi he fakamaau ai ʻa ʻAtele ai. Tauteaʻi he fakamaau ʻa ʻAtele. Sefo. Ko e hafe ia ʻa Vavaʻu ʻoku ʻi loto he taimi ni. ʻI taimi ʻe fakamaau ai ka ne fakatokanga ki ʻAtele. Fakatuaiʻi ko ē ʻa e ʻuluaki. Tepiʻi pē ia ʻe Vavaʻu. ʻAlu atu pē mo ʻenau fika valu. Masiʻi ko ia ko Naupoto. Tukuʻi mai ki he tuliki. Tukuʻi fai ki lalo. Kei Vavaʻu pē he taimi ni. ʻAlu atu ki he loto laini tataʻo. ʻO tataʻo ʻa Vavaʻu ia. Ko e tataʻo ʻa Vavaʻu ia. ʻIo. Ko e masiʻi ai pē. Masiʻi ai pē ko Sione Poasi, ē. Ko Soli. Masiʻi ko Soli Tupou. Toe ʻunu hake Vavaʻu ia he taimi ni. ʻO 29. ʻUnu hake Vavaʻu ʻo 29. Ka toe hū e ʻaka ko eni ia, ko ʻena māhanga. Ka hū e ʻaka te na māhanga. Ko e tau ko eni ko e tau mālie moʻoni. Mahalo ʻoku toe ha miniti ʻe 15. Tēvita Folau, ke ne fai ʻaka. Manga atu ʻa Tēvita ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu, hangatonu atu pē ki he pou toʻomataʻu ʻo hala. ʻE ʻunu hake pē kai ʻo 29. ʻUnu hake kai ʻo 29 pē ʻa Vavaʻu. 29 Vavaʻu, 31 ʻa ʻAtele. Kei toe lahi ʻaupito pē taimi ia. Kei tuʻu faingamālie ʻaupito ki he ongo timi fakatouʻosi. Tolopu kick off mei he laine hāfoi ʻa Siale, Kolomalu. Tuku mai, Vavaʻu ʻenau toʻo mai pulu mei heʻenau mita 22. Sione ʻOfa. Toenga kau fōueti, tuku mai ki tuʻa. Tēvita Folau. Haʻu ai ki heʻene kapakau ko eni, tafaʻaki ko eni. ʻIa Sifa Fetuani. Toe foki hifo pē ki heʻene fika valu. Tuku atu ki tuʻa. Kau fōueti ena mo e tautuaʻa ena ʻoku ʻi ai fakatouʻosi pē. Tuku ki tuʻa. ʻOi, masiʻi ena naʻe tataʻo ena ʻoku lele mo e pulu he taimi ni. Tautuaʻa ena Vavaʻu, Tauʻaika, ʻalu ai kia Kinikini, kiʻi ʻakahi fakatō ʻe Kinikini. Nau tau fetuli atu ki ai. Nau toʻo lelei mai pē ia ʻe Taniela. Tuku hifo ki lalo kae tautea ʻe he fakamaau ʻa ʻAtele. Offside, ē? Tautea ʻe he fakamaau ʻa ʻAtele ko e offside. Vavaʻu ena ʻoku ʻi he vahaʻa ʻe hāfoi mo e 10 ko ia ʻa ʻAtele. Mākaʻi ai ʻe Tēvita. Mākaʻi ai ʻe Tēvita Folau. ʻIkai ko ha ʻaka lelei eni. ʻAka ko eni ʻoku ʻalu atu pē ia ʻi lalo. ʻO ʻauti, ʻo ʻauti pē ki tuʻa. Kae ʻauti pē ia ʻi tuʻa mai pē ia he mita ʻe 22 ko ia ʻo ʻAtele. Tafaʻaki laine ʻauti ko. Ko e laine ʻauti ia ʻa Vavaʻu. Laine ʻauti ʻa Vavaʻu. Mateaki. Lī mai pē muʻa, maʻu ia ʻe ʻAtele. Laku he taimi ni tautuaʻa ia ʻAtele. Taniela. ʻO, kamata. Saiti mo e pulu kae hō mo e pulu ʻo knock on. Maʻu ia ʻe Vavaʻu he taimi ni. Vave ʻaupito e fetongi tuku kia Vavaʻu ʻo ʻohokai ko eni. ʻAlu atu ki loto mita 5. Mita 2 ki he laini tataʻo. Vavaʻu ena. ʻI he laini tataʻo ko ia ʻa ʻAtele he taimi ni. Ka tataʻo Vavaʻu heni ko ʻenau fakalaka ia. ʻAlu ki he tafaʻaki blindside kiko. Vave pē hono taʻofi mai ʻAtele. Loto pē eni he mita 5. Toe ʻalu pē ki he blindside. ʻAlu pē ke ofi ki he laini taʻofi kiko. Kei ʻohoʻohokai ai ʻa Vavaʻu ai. He mita 1, mita, aʻu ki he laini tataʻo. Aʻu ki he laini tataʻo. Mika tano fakatokangaʻi ʻunu mai ʻolunga masi ko Sione Poasi ia. Fiemaʻu ke kiʻi ʻomai ha tokoni mei he fakamaau ko ē mei he tafaʻaki ko. ʻIo, ʻikai ke tataʻo foʻi tataʻo. ʻAi, foki mai ki he tautea, ē? Offside, ē? Foki mai ki he tautea, offside. Mita 5 pē. Fika 8 ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Kiʻi mākaʻi pē kae ʻalu atu. Monoʻi ki tuʻa ʻo tō homo e pulu ʻo nokoni. Toe mole faingamālie ʻa Vavaʻu ai. Toe mole faingamālie ʻa Vavaʻu ai. Foʻi nokoni ko ia. ʻA ia ʻe sikalamu mai pē ʻAtele ia mei honau mita 5. Sikalamu mai ʻAtele honau mita 5. ʻI ki loto ʻa e pulu, takai mai ia pea mo ʻenau fika 8, Tuʻuta, Tauheluhelu. Kei leleʻi mai pē mo e pulu, tuku hifo ai, kei ʻalu pē, ʻalu pē maul, rolling maul he taimi ni. ʻA e ʻAtele, toki tuku hifo heʻenau veʻe mita 22. Hangatonu ki mui, ʻa hono pamuʻi māʻolunga mai ia ki tuʻa ʻe Siale. ʻIkai ke ʻauti, maʻu pē kinikini. Leʻo kolo ena Vavaʻu ena, foki mai mo e pulu. ʻŌ, ʻai ʻene kiʻi ʻaka fakatō. ʻAlu atu ki ai, loto laini tataʻo ʻoku ʻi ai. Ofi atu ai pē ʻo. Mani, Vavaʻu, ia ko e ʻoma atu. ʻOku ʻi ai e meʻa naʻe fakatokangaʻi he fakamaau laine ko eni, ngalingali ko e tali tōmui. Naʻe kiʻi tali tōmui ia kinikini ia. ʻIo, kiʻi tali tōmui ia. ʻA ia ʻe tautea, ē. Maʻu foʻi tautea ia Vavaʻu ai. Foʻi tali tōmui ko ia. ʻAka ki he kolo. Ka ʻakahi ki he kolo ko e fakalaka. Kei maama ngia pē Vavaʻu ia. ʻOho pē. Toe fuʻu maama ange Vavaʻu he taimi naʻa nau aʻu mai ki he konga hono ua. Pea ke ʻi ai ha meʻa ko e ʻaka tautea. Tepiʻi pē kae ʻalu. Monoʻi mai kia Naupoto. ʻAlu atu. Tukuʻi mai ki lalo. ʻO tauteaʻi e fakamaau kuo nau tāmateʻi mai ʻAtele ʻuluaki. Kae kehe. Tukuʻi mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu mo Sione Ofa. Vavaʻu he taimi ni nau ʻi he mita ʻe 6 ki he laini tataʻo ko ia ʻAtele he taimi ni. Toe tauteaʻi pē. Tauteaʻi pē he fakamaau ia ʻa ʻAtele. Ko e hā e fili, kapau ʻe ʻakahi hono hū, te nau fakalaka. ʻOku mahalo pē ko e tuʻu he taimi ni, toe haʻatau miniti ʻe 7. Pe 8. ʻAi ke. Pulu ena ia Sifa. Tepiʻi pē hangatonu atu. Taliʻi mai. Ko Sefo, ē. Tuku ki lalo. Sefo ena uangi mei he tuʻa. Sefo, tuku mai ki mui. Tēvita. Mapelu atu maʻu he toko ua. Tuku mai ki lalo he tēkolo. Kei maʻu pē Vavaʻu. Sefo. Nounou hake pē ki heʻene kau foueti. Seti pē Vavaʻu ia. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ē kia Tauʻaika. Kiʻi ʻakahi fakatotolo ʻe Tauʻaika. Mole e pulu ia ki ʻAtele. Kae knock on, ē? ʻAlu atu pē kuo ʻosi knock on maʻa ʻAtele ia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ʻe toe sikalamu ʻa Vavaʻu mita ʻe 10 nai ki he laini tataʻo ʻa ʻAtele. Sikalamu ʻa Vavaʻu ai. Mita 10 ko ia ʻo ʻAtele. Tuʻu ʻa e kai ʻoku faingamālie ki he ongo timi fakatouʻosi. Kiʻi miniti ko eni ʻoku toetoe ko eni. Pulu ia ʻa Sefo. Lī ki loto. Takai mai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Holoki ʻa e Vavaʻu ʻa e sikalamu. Kau matatolu. Holoki ʻe Vavaʻu e sikalamu. ʻA ia ko ʻenau holo, ē. Holo pē kau matatolu. Maaka ʻe tai pē ai ʻe Siale. ʻAkahi ki he laine ʻauti ki tuʻa. ʻA ia ʻe laine ʻauti ai ʻa ʻAtele. Laine ʻauti pē ʻa ʻAtele honau ʻi loto pē honau mita 22. Laine ʻauti pē ʻAtele ʻi loto honau mita 22. Pulu ia ʻa Nāsili, Pālavi, lī mai ki loto. Tuku hifo ki lalo. Kei ʻAtele pē taimi ni ʻoku ʻi ai. ʻOsi seti mo e tautuʻa ʻi loto, ʻi tafaʻaki, Siale. Hano pamuʻi māʻolunga ʻe Siale. Haʻu ʻosi ʻunu atu ki ai e kolo ko Vavaʻu, ʻikai ke aʻu ki ai e pulu. Tō pulu mafua hake, toʻo hifo ia ʻe Tuʻivailalai pē, ko Siale Tuʻivailalai pē. ʻA ia ko Siale Kolomalu, Siale Tuʻivailala. Ko e ongo ua ia ʻoku nau ʻi he tautuʻa ko ia ʻa ʻAtele he taimi ni. ʻA ia ʻoku ʻalu atu ʻa Siale Kolomalu ʻo fesi. Kiʻi ʻunu mai pē ʻa Siale Tuʻivailala ʻo sekeni pē. Siale pē kia Siale. Fesi sekeni ʻa ʻAtele taimi ni. Kei hafe pē ʻa Paea ia. ʻOkei, pulu ia ʻa Sefo. ʻIkai ke fiemālie fakamaau, kiʻi malele holo e ongo fōueti ʻikai ke na tuʻu maʻu. Fiemaʻu pē ke tuʻu maʻu. Kae toki lī e pulu. Pulu ʻa Vavaʻu, maʻu ʻe Vavaʻu, tuku mai ki lalo, Sefo. Nounou ia atu pē heni ki heʻene kau fōueti pē ʻa Vavaʻu. Toe tautea ʻe he fakamaau ia ʻAtele ko e ʻikai ke tukuange tēkolo. Tautea ko eni he fili ai pē ʻa Vavaʻu ke ʻaka. Toki ʻalu ia ko ē mamaʻo ʻaupito ko ē mei he kolo pea toki fili ʻa Vavaʻu ia ke ʻaka. Aʻu ia ko ē ke ofi ko ē ki he kolo pea māmangia Vavaʻu ia ʻo ofi. Mālie Vavaʻu. Kae kehe, faingamālie eni kia Tēvita Folau. Ne hanga ai leva ʻo fakalaka e kai he kuo tātaaʻi pē taimi ia. Tuʻu he taimi ni mahalo ka miniti ʻe 2, miniti ʻe 1 mo e konga. Kuo tātaaʻi pē taimi. Ka ko e faingamālie eni ki Vavaʻu ke nau kiʻi toe kiʻi ʻunu hake ʻo fakalaka kapau ʻe hū e ʻaka ko eni ʻa Tēvita. Vahaʻa e laini hāfoi mo e 10. Manga atu ʻa Tēvita. Tataha ʻalu, ʻalu atu. ʻOsi talitali lelei mai pē mei he lalo kolo ʻa e kaʻili ʻa e leʻo kolo ko ē ʻa ʻAtele ia. Hapo, toe fakafoki mai. ʻIkai ke ʻauti. Maʻu ia ʻe Kinikini. Leʻo kolo ko ē ʻa Vavaʻu, foki atu he tafaʻaki ko. Kei tuʻu faingamālie pē Kai Sefo. Mono mai ʻoi, ʻa ko e toe foʻi knock on ko eni masiʻi ko eni ʻa Vavaʻu. Toe mole e faingamālie ʻa Vavaʻu ai. Sikalamu ʻAtele. Sikalamu ʻAtele honau mita 10. Tātaaʻi e taimi ia he taimi ni ka ʻoku kei taki ʻa ʻAtele ko e 3-1 ki he 2-9 ʻa Vavaʻu. 3-1 ʻAtele, 2-9 Vavaʻu. Lī ki loto ʻi he sikalamu. Toʻo pulu mai pē fika valu ko ia ʻa ʻAtele taimi ni. Kei ʻalu pē. Ka ko e fika ono ia. Ko ia ʻoku fika valu ko ia ʻi ʻAtele he taimi ni. Masiʻi ko Kelepi Laumanu. Toʻo pulu mai ko ia. ʻAlu. Tuku ki lalo, fakamaʻu. Tuku mai ki tuʻa. Ko Fetokai. Leleʻi mo e pulu. Kiʻi pukepuke pē ʻAtele heʻene pulu he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa. ʻŌ, faʻo ʻa paasi! Faʻo ʻa paasi ʻa Vavaʻu! ʻAlu ai pē! ʻAlu ai pē masiʻi ko Sifa! ʻAlu ki he loto kolo! ʻOiauē, ko e fakalaka ia ʻa Vavaʻu ia! Masiʻi ko ena ko Sifa Fetuani. Ngalingali ko hono silaʻi ʻe Vavaʻu ia ʻa e kuata fainolo ko eni. Tataʻo Vavaʻu loto kolo. Foʻi faʻo ʻa paasi. Siosifa Fetuani. ʻOku ʻi ai e kiʻi taimi ʻoku toe he taimi ni, ʻoku ou tui au kuo ʻosi tuʻu e taimi he taimi ni, kuo toe siʻi pē. Ka kuo ʻunu ʻa Vavaʻu ia he taimi ni ʻo 3-4. ʻOsi fakalaka Vavaʻu ia. ʻUnu ʻa Vavaʻu ia 3-4. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Tēvita. Tēvita. Ne toe hanga ʻo kiʻi faoʻi e kai pē ko e hā e tuʻunga ʻi ai. Tēvita Folau. ʻOsi fokotuʻu e pulu, ʻaka loto kolo pē. Ka ʻoku ʻunu mai ia ki mui ʻaupito. Manga atu e taimi ni ʻa Tēvita, ʻakahi ʻalu atu. Hangatonu ʻo hū. Ko e tānaki ki ai mo e foʻi ua. 3-6 ki he 3-1. 3-6 ʻa Vavaʻu, 3-1 ʻAtele. Fakamālō ai pē heni ki he Vavaʻu 15. ʻŌfisi Vavaʻu 15 pea mo e fakafofonga. Sami Kuita Vaipulu. Kōsilio ʻo Vavaʻu 16. Pea mo e fakafofonga. Lemoa Sikelātu. Pea foki ki he Vavaʻu Constructions, Tom Fapaea and Brothers. Toe fehālaaki e foʻi tolopu kikofu ia. Ka ko e ifi fakamaau, ko e lava ia. Ko e lava ia e tau. Kuo ikuna ʻa Vavaʻu, kuo hū ʻa Vavaʻu ʻo semifainolo. Hū ʻa Vavaʻu ʻo semifainolo ʻi he 2024 ʻi Tonga ʻEiki. Fakamālō ki heʻetau kau sponsor, naʻa tau toki lave ki ai. Sami Kuita Vaipulu, fakafofonga Vavaʻu 15, mo e ʻōfisi ʻa Vavaʻu, fakamālō ki he fakafofonga Vavaʻu 16. Lemoa Sikelātu, pea mo e kōsilio Vavaʻu 16, fakamālō ki he Vavaʻu Constructions, Tom Fapaea Brothers, mālō e poupou, pea mo e sponsor ʻetau vaʻinga ko eni Vavaʻu. Te tau toe kau fakataha pē he uike kahaʻu mo Vavaʻu ʻi he semifainolo ia ʻi Tonga ʻEiki. Mālie Vavaʻu. Kae kehe, ko e lava ia e vaʻinga ko eni. Tau toki teuteu atu ai. ʻOua te mou mavahe. ʻOua te mou mavahe. Tau teuteu ai pē ki he vaʻinga lahi. Mei Teufaiva. ʻI he taimi ni. Tau kiʻi koma pē ka nai. Mālō. Kātaki ʻo poupou. Mālō, mālō mo poupou ki he timi. ʻO kātaki pē ʻo meʻa pē ki tuʻa, ke teu haʻu e ongo timi lalahi ke nau fakamāsino ʻo teuteu ki he tau lahi. Mālō, mālō e poupou. ʻO kātaki pē ki tuʻa. Mālō.